Syalom ma di hita saluhutna damang dainang, mauliate ma di Tuhanta, ala taripar dope hita sahat tu ari sadari on di bagasan pangaramotion ni Tuhanta. Antong, naeng udutanta ma patupahon angka ulaonta na marragam. Alai jumolo ma hita tutu tumangihon hata ni Debata, asa di sude angka ulaonta i tarpatupa hita lomo ni roha ni Debata. Alani i naeng pangkeonta ma partingkian tumangihon hata ni Debata, alai jumolo ma hita martangiang. Ale Jahowa Debata Amanami, marhite Kristus Jesus Tuhannami, hudok hami mauliate tu adopanmu. Di sude denggan ni basam na so hasuhatan di bagasan ngolunami, ganup marsadasada. Dilehon Ho hami tongtong ari sadari on, jala sai patau ma hami tongtong ale Tuhan, laho patupahon ulaonnami di ari sadari on pinaborhat ni hatam, na patiurhon roha dohot pingkirannami. Antong ale Tuhan, naeng tumangihon hatami ma hami, lehon ma di hami pangajarion sian Tondim Tondi Parbadia, asa huantusi hami hatam, jala hupeop hami i di ngolunami ganup marsadasada. Sahat di Ho ma daging dohot tondinami, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata di hita di ari sadari on, dienet do sian 1 Samuel bindu 2 ayat 6, songon on ma didok. Jahowa do na mamunu dohot na pangoluhon. Ibana patuathon tu banua toru dohot panangkokhon muse, i do sahatna. Damang dainang, di halak Jahudi, ulaon dohot tanggung jawab ni sahalak boruboru naung marhasohotan do laho manubuhon anak baoa di donganna saripena. Molo na hol do ibana jala ndang boi manubuhon anak di saripena i, hailaon bolon do i jala gabe insakinsak tu na humaliang dirajumi nasida. Asa tung hailaon bolon jala parungkilon do molo adong sada ina na hol, laos i do na diae sada ina, i ma na di turpuk on na margoar si Hanna. Ai di ibana sasintongna adong tanggung jawab laho manguduti pinompar di saripena i. Molo so i parungkilon bolon na niadopanna, boi do gabe disirakhon jala maila ma ibana, laos dipadao angka na humaliang ma ibana. Tung mansai hansit do tahe pangkilalaan ni si Hanna di na so adong dope anakna i. Ndang dope pangalaho na jahat sian si Penina imbangna i na marianakhon di hatiha i. Tung manambai hansit dohot lungun ni roha ni si Hanna do i. Tutu sian hajolmaon amang inang, tung so adong be pangkirimon di si Hanna. Ai na hol do bortianna dibahen Jahowa. Alai di situasi i pos do rohana. Holan Debata do na boi mangurupi ibana. Alani i amang inang, tu Debata do ibana marhaporusan, jala ro tu bagas jorona, jala laos dipasahat sandok lungun ni rohana dohot parungkilonna i. Nang pe hira na mabuk diida si Elia sintua ni malim i ibana, ndang parduli ibana disi. Ala angka pelean tu Debata, i ma tondi na magopu. Tongon do roha na magopu dohot na bojok, ndang ditulakhon roham ale Debata, songon na tarsurat di Psalmen 51 ayat 19. Di na martangiang i ma marpadan si Hanna amang inang, didok ibana ma, ale Jahowa Sebaot, molo ditatap roham pardangolan ni naposom on, jala diingot Ho ahu, jala ndang dihalupahon Ho naposom on, jala dilehon Ho tu naposom on sada anak, lehononku ma ibana muse tu Jahowa. I ma di 1 Samuel bindu 1 ayat 11. Di tongatonga ni sintana i adong sada janji di ibana. Laos molo tajaha di turpuk on amang inang, sian ayat-ayat na sebelumna, tutu dialusi Debata do tangiang ni si Hanna, i ma molo taida di ayat 20. Nang pe martaon-taon dihungkupi Debata bortian ni si Hanna, alai ndang dihungkupi Debata pinggolna tu angka na sai joujou tu ibana. Di na martangiang hita, jala manjou goarna i huhut tapasahat sandok ngolunta, nang parsorionta tu Ibana, mangido asi ni rohana i. Tutu marhite turpuk on, las ma rohanta, gabe sada panghirimon ma na masa tu si Hanna, dialusi Debata tangiang ni ibana. Hita pe amang inang, pos ma rohanta, sai na mangula do Debata di tingkina. Ndang dung tarlambat anggo pangurupionna i. Didok Jahowa do na mamunu dohot na pangoluhon. Na marlapatan do i angka na mariluilu laho manabur di tingkina, marolopolop do sogot ibana laho manggotil. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, nunga hutangihon hami hatam. Pahothon panghirimonnami ma i tutu. Guru di Ho do ngolu ni angka na tinompami. Guru di Ho do sude angka na huparsaulihon hami di hajolmaon. Molo sipata ponjot rohanami, diajari Ho, ditogutogu Ho, dipaingot Ho do hami martangiang. Jala sai na girgir do Ho Tuhan, manangihon tangiang ni angka na porsea, jala mangalusi sahat tu na mangoloi angka na hinirim ni anakkonmu dohot borum, na sai marsihohot pasahathon ngoluna tu Ho, di bagasan haporseaon na mamolin, di bagasan ngolu partangiangon i. Antong ale Tuhan, sai hot ma hami jongjong, gabe ama ina sipartangiang, parhalado ruas ni huriam sipartangiang, jala sai patau ma hami Tuhan, mangkangoluhon tangiangnami, jala marparbue ma i di bagasan ngolunami, ganup marsadasada. Sai joloani ma hami Tuhan, patupahon angka ulaonnami na marragam, sai patau ma hami, laho mangula di bagasan lomo ni roham. Sahat di Ho ma sude angka ruas ni huriam, sian na metmet sahat tu na magodang ale Tuhan, mian ma tongtong asi ni rohami. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami, mauliate ma di Ho. Amen. Marende ma hita. Rap mandok ma hita di tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma, na tongtong mandongani hita on saluhutna. Amen.